Muy buenos días, mis corazones hermosos. Hoy en nuestra clase de inteligencia musical vamos a escuchar el sonido de los animales y ustedes me van a decir cómo hacen. Bueno, entonces aquí tenemos Animales, vamos a jugar a los animales. Vamos a jugar a los animales, vamos a escucharlos tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el perro. Vamos a escucharlo tú y yo. ¿Cómo hace el perro? Muy bien, Dime si tú sabes bravo. cómo hace la vaca. Vamos a escucharla tú y yo. ¿Cómo hace la vaca? Muy Dime si tú bien. sabes cómo hace el borrego. Vamos a escucharlo tú y yo. ¿Cómo hace? Muy bien. Vamos a jugar a los animales. Vamos a escucharlos tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace la gallina. Vamos a escucharla tú y yo. Muy Dime si tú bien. sabes cómo hace el pato. Vamos a escucharlo tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el elefante. Vamos a escucharlo tú y yo. Listo, amores. Entonces, en la casita yo les envío el video y ahí siguen muchos más animalitos. Entonces, ustedes van a decir cómo hacen. Bueno, amores, entonces les deseo un feliz día y yo veré esos videos ustedes diciendo cómo hacen los animales. Bueno, chao, amores.